Млади шпиваче, нови надїї рускей народней шпиванки, дополнєни зоз тима искуснєйшима, уж длуже як тидзень пририхтую ше за тото цо их чека 3. марца на 20 годзин у Студию М Радио Нового Саду. Думам же то будзе наисце єдна велька шветочносц, окрем того же учуєме нови шпиванки, чому ше радуєме каждого року у марцу мешацу. Того року тото шицко будзе подкрипене зоз єдним масовнєйшим звуком, векшу анґажованосцу наших оркестрох нашого радия. То вше тот єден нови квецик, гей. Квецики нас здогадую и синоним су за нови шпиванки, алє и нови шпиваче за нас нови квецики. На тогорочней Ружовей заградки буду виведзени 16 нови композициї у змагательней часци, а у ревиялней 11 композициї, котри по думаню орґанизатора фестивала найбаржей зажили при слухачох. Попри того, як и прешлих рокох, планована вистава котру пририхтую Олґа Карлаварис и Владо Няради, а тиж так будзе промовована кнїжка з тей нагоди о 70 рокох рускей редакциї Радио Нового Саду. Як и кажди рок, по законченю фестивалскей часци будзе орґанизовани коктел у голу Студия М, алє и обявени компакт диск зоз новима композициями.